Orang yang telah mati, dia tak tahu dunia ini mimpi. Kapan dia tahu ini mimpi? Setelah merasakan kematian. Nabi neukheun, "An-nasu naimun," manusia semuanya di alam mimpi. Sesungguhnya kebanyakan manusia itu berada dalam alam tidur. Tanyoe nyoe mandum ureueng teungeut. Lôn malam nyoe, lôn nanti droe beujeuet tarek droe. Kira lôn pugoe nyoe, tanpa pugoe droe, lôn pugoe droe, teungeut lôn. Nyan hijah nyoe. Nah, jadi lôn sidroe lôn, lôn pugoe ureueng droe ramé-ramé. Man sidroe lôn, ureueng droe ramé-ramé, lôn pugoe lôn ramé. Nyan kira sagai. Nah, nyoe pajan-pajan nyang lôn deuh kan, kadang kamu diem laén, nyan jak ramé-ramé. Tapi aku kan, kalau laju ubah orang, oh, kata lagi. Tak iya, ada mana tu? Sebab manusia nyoe na silap, ilôn nyoe manusia. Óh watèe tanyoe mulai dipeugah rumoh ubé-bé raya, nyang tanyoe ka tapike rumoh raya jai. Sabab rumoh raya nyoe lumpoe. Cukup jai ureueng lam donya nyoe dalam nanggroe nyoe. Dunia kiban geupeugah lé Saidina Ali. Ad-dunya darul fana wal akhiratu darul qarar. Dunia tempat yang fana, sedangkan akhirat nanggroe yang kekal. Ad-dunya darul mata, geupeugah ureueng, ad-dunya darul ghurur. Dunia ini adalah tempat tipuan. Sedangkan akhirat adalah hari yang nyata. Meunan geupeugah lé Saidina Ali. Uroe nyoe, dunia nyoe tempat tacari. Singoh uroe kiamat adalah tempat geumbira. Óh watèe tanyoe ureueng lalè deungon jipeusapat hareuta itamon dunia, maka pikirkanlah olehmu, nyoe nyang neupatéh berarti alhamdulillah, ilôn lôn cuba lôn keuneuk patéh. Nyoe teungoh beurusaha patéh, teungoh usaha. Nyoe tapeugah nyoe ngon ié tapubuet. Bacut-bacut. Ibrahim bin Adham aulia Allah. Ibrahim bin Adham adalah puna di pangkat gobnyan kon wali biasa, kutub, autad. Dasar gobnyan raja dulu. Dubna kaya geuh Ibrahim bin Adham raja. Geuéh raja ngon. Ija limbot keu sutra. Hai raja gobnyan. Raja besar. Bak simalam teungoh geuéh geupeugah bak manakib gobnyan, teungoh geuéh Ibrahim bin Adham, krak kruk loteng. Ikheun, geukheun lé Ibrahim bin Adham, "Soe nyang teuk?" Ikôt. Sebab hana nyang na soe teuk. Geubeudôh beureuna ka lhôk, hana, geudroe lom, jak trok lom. Akai ka teungoh keu kafe trok. Lhèe goe trok, hai geupike lé geudroe lom rumoh. Geubeudôh geupeugah laén, ijah. Trok lom. Deuh deungon phon. Hai Ibrahim bin Adham, kapike kah nyang ka curôp-curôp ata raja nyan trok lam syeuruga? Kapike nyang ka limbot-limbot ngon sutra nyan ka hana lé geudeungoe apui neuraka, ka peuhayeue-hayeue droe lam donya nyan. Kaya that droe keunan nyan lé. Sipatu droe keuh meukilat. Peulana unta kah meu. Tapi Allah Taala hana geuboh yuem kah, geupreh kah deungon idéh. Jangan pernah engkau masuk dalam surga dengan baju kebanggaanmu di dunia. Ureueng nyang lagak pakaian dalam dunia, tinggai lam syeuruga, ka seb lagak nyan dunia, hana lagak lé idéh. Até lagak mudah berhias-hias yang bukan untuk kebutuhan. Bèk leubeh-leubeh kada lah. Nyang pakai biasa silahkan. Geutanyoe memang ka lagèe pakaian, hana peue-peue, tetapi nyang bèk peuleumah-leumah, nyoe nyang geuta mo. Geubeudôh Ibrahim bin Adham, geudeungoe lagèe meunan, geuteubiet keuluwa, geucok bajèe raja, geujok keu ureueng rabée kaméng, kemudian geucok bajèe ureueng rabée kaméng, geujak, geucok bajèe meuwé-wé tu. Selesai geuh. Geujak keunoe, geujak keudéh, meubuleut-buleut, hana makan, hana minum, dudoe geukheun lé Ibrahim bin Adham. Até ka brat-brat lé, na lé ureueng Yahudi keudéh. Dudoe geukheun lé Ibrahim bin Adham, nyoe meukawen lam donya nyoe, sabe na ureueng Yahudi. Nyoe keunoe aé lam buah, keunoe angén kiban cara Allah Taala geukirém makanan. Gak teh Allah Taala, ya. Bit geupeubuet. Kita nyoe kalau belum pernah kan? Kalau yang kena beri ada ada berat, kita biar lama tak tunda dia tak jatuh tu. Makanya tinggal-tinggal dia dulu. Ha? Watèe takalon ureueng laén dikumpulkan dunia, kita nyoe bèk kumpulkan dunia, ci kumpulkan benda yang membawa kita nyoe kepada akhirat. Benda beureugadah jadi dalam malam duha. Nyang baru pula kita sudah dibeli. Watèe watèe ka neuduek dalam guha, geutôb-geutôb lhèe uroe lhèe malam, hana makanan. Tanyoe hana leubeh teungku hana makanan lam dunia nyoe, lhèe uroe lhèe malam. Ié dan makanan hana leubeh bak lhèe uroe. Meunyoe mantong na jatah udép, hana leubeh dum-dum lhèe uroe. Meunyoe leubeh bak lhèe uroe nyoe kon-kon. Meunyoe pih tapeutreun, tatreun dum lhèe uroe lhèe malam, reubah. Meunyoe mantong na jatah udép, uroe rumoh sakét, nyang makanan teutap jameun, hak ék lé taat, diimpui. Geudong gohlom lé Allah Taala. Keuneuk peuseulamat hamba. Ibrahim bèk dah geulong lam guha, uroe keulhèe kabit, kabit, kabit dia. Lam dia nyoe hana geuleupah, hana geuleupah Allah Taala. Hana geuleupah. Ka trok jatah pajoh ka leubeh lhèe uroe, itamong droe Musa, ureueng meugeulong, dua, lam guha nyan cit. Jadi, Ibrahim bèk dah hana geuleupah. Kamoe ka paneuk droe. Ikheun lé awak Musa nyoe jih dua, na ureueng. Teuka, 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 teuka lam pon, itu mah. Ibrahim bin Adham ka lheueh. Kheun nyoe, sakét geuh. Haji peulimbot. Icok bajèe kulét, nyan bajèe kulét hai ureueng Musa. Ka beutôi. Mantong beutôi. Kadang juga. Ibrahim bin Adham beutôi droe, han beuhaba. Bagaimana, haji di makanan. Merugi sikrek tu kan, hai dia tiga, kami juga yang bila sudah. Icok ruti, icok han geuh. Keulingon, mengerti mana? Mungkin ka beurangkat dia ka mengerti ni kau. Bagaimana peugah cok sikit, dedak. Icok sikit, icilok laba, icilok laba. Ya, boleh baik tu dah, bunyi tu. Ho, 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 ho. Lôn ka lôn sakét. Ya Allah, geusujud syukur, kamu patéh, ya Allah. Nyan watèe nyan Ibrahim bin Adham menjadi manusia yang kuat. Uroe nyoe gobnyan peugah haba geuh. Nyan na meurumpok tanyoe ngon Ibrahim bin Adham, alhamdulillah, nyoe gobnyan dak dalam rumoh ulôn goe, tanyoe, tanyoe bubit goe teuh. Bubit jadi tanyoe na tadeungoe nasihat nyoe na perubahan cara berpikir lah. Allah Taala tanyoe hana meurumpok ngon Ibrahim bin Adham, tapi Allah geupeurdengarkan bak geutanyoe, andai kata kita bertemu dengan Ibrahim bin Adham pada waktu itu, kita mencari, meminta padanya sepotong nasihat, maka di antara nasihat Ibrahim bin Adham inilah yang sedang kita bicarakan. Kalau kamu melihat orang yang membuat istana yang megah, mendirikan bangunan yang tinggi-tinggi, kamu hentikan pekerjaan itu, bangunlah. Berbimbanglah kamu bi imaratil kuburi. Ci peugah persiapan geutanyoe untuk kuburan. Watèe takalon ureueng jipuwoe ranjang meuhai-meuhai keudéh rumoh, rumoh yo-yo nyan. Geutanyoe teungku, ci geumike keu ranjang taéh idéh di alam barzakh. Peue teuma ranjang éh di alam barzakh, di alam barzakh nyan kiban hi kubu. Nyoe. Nyoe bagaya, nyoe musala nyoe. Nyoe musala nyoe tabloe nyoe. Tanyoe keunoe u meuseujid, hi musala, musala, musala teuh. Lôn keudeh teungku beumadani lam kubu. Allah tabaraka wa taala teuh tanyoe lé. Oh, watèe tanyoe mulai nyoe teungoh peugöt rumoh maya-maya, idroe teungoh peugöt rumoh maya, peugöt meuseujid dah. Peugöt rumoh droe lam kubu dah. Rumoh di dunia tidak sagai. Dan di raya-raya that tapeugah rumoh kan, na meutuléh dalam kitab Mahli. Bab masalah, bab maté, bab seumayang mayit. Di antara nyang hireuen malaikat, termasuk nyang brat hireuen malaikat maut. Nyan teungoh nyan tanyoe tapeugah rumoh tacor gaki 2 meter teungoh, 2 meter teungoh. Antara huruf 2 meter teungoh, 2 meter teungoh. Pikir dulu tapeugah meuseujid lhèe ka rumoh. Beusoe 18 bunoe tapeugah, ataupun beusoe 20. Ngon dua berarti apa kiri, nanti kali rumoh tanyoe geungieng lé malaikat di langit bukan dalam ni. Geujak lé maut rumoh. Mah na deungoe, na deungoe. Nyan na geupeugah lagèe kitab, lagèe kitab lagèe nyan. Ka mabeh nyoe na keunoe keudeh nyan. Nyan kuterjemahkan bahasa Aceh ka bagah muko. Watèe tanyoe tapeugöt rumoh raya-raya, malam woe rumoh barô, ataupun teungoh tapeugöt geujak malaikat maut. Geudeh bak pintoe geukheun teuma hana tadeungoe, pakon hana tadeungoe, karena mantong na nyoe. Teungoh tageulumpoe watèe nyoe. Geukheun lé malaikat maut, nyan peue ka jak abéh. Nyan ka kamoe bit inoe, goh hana ka tawoe lé keudeh. Nyan tadeungoe tapeugah, "Wow." Nyang keujeuet juga gob nyang ka tawoe kan. Mami teuka kawoe, peue nyoe hana peue, peue nyoe kunci dah. Ha, pulo meugeureudak. Nyang meujadah ka tamong woe nyoe, hana peue cok droe. Iya, di tanyoe keumaté, kupeugah ureueng ka peue jeuet. Nyan tukon iya keumaté karena banyak dosa. Orang yang banyak dosa takut mati. Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Kenapa banyak dosa? Karena banyak mencintai dunia. Maka kalah haba Nabi. Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Terlalu cinta kepada dunia, maka menyebabkan benci terhadap kematian. Karena tanyoe han siap mati. Ingat keumaté kan, geutanyoe maté, boh keujeunjong. Mami nyoe dalam kota nyoe, hana teudeungoe lé innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabab udeb nyang mulai. Nyoe dia nunggu. Poh 4 malam, na poh 5, poh 10, poh 6 beungoh. Hai meusumi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Boh. Ka geuwoe bak Allah. Salah sidroe syedara geutanyoe, Teungku Pulan bin Pulen, nyang jeuem poh 4 malam dan tatanom bak beungoh nyoe. Ureueng nyang dikeue rumoh geutanyoe han teungeut dua malam. Gohlom lheueh neujok kana lillahi lé. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyan tok nyang tajam mazhab. Ya lalu, wah ya, teuma imam dan bebel lagi urusan. Malam nyoe, malam nyoe, ya Allah, nyoe ipa ya, tujoh, gohlom lheueh tujoh kalau sagoe wajib. Oh, ini gohlom lheueh sagoe wajib, kalau sagoe wajib. Tinggai gohlom tok sagoe tanyong. Nyang pikiran deh, geutanyoe ya keu maté. Ya keu maté berarti mantong na iman. Rusak iman na leupah. Ha. Ingat keu maté masih baik. Ada orang yang tak lagi ingat mati. Masa bodoh. Oke, mantong maté, tak maté sih. Ada orang kata maté sih. Ada orang kata, ada kena bukunya. Semayang tak. Batat-batat nyoe, nyan buku ureueng ka maté. Nyoe ureueng model-model nyoe geupeugah lé Nabi Isa bèk kamoe ngon. Geupeugah lé Nabi Muhammad bèk kamoe ngon. Bèk kamoe ngon ngon ureueng teungoh ulôn po. Dikarenakan hakikat tanyoe akan tawoe keu alam barzakh. Takot pih teurimong ngon mantong, watèe tawoe keu lam kubu. Trok lam kubu baru tateupeue tanyoe, "Ya Allah, mantong Allah." Na keujak ka teuthèe droe maté nyan. Tateupeue droe maté na keujak. Ah, lheueh teubiet mayit, lheueh teubiet nyawa, nyan tanyoe antara percaya dan tidak. Takira droe mantong ka meulumpoe. Hana tathèe droe, hana sakét that dari nyawa meunan. Perasaan droe teuh ban pingsan. Bagi pikiran nyan mantong ijak. Ijak pikiran nyan. Nyang geupeugah Rasulullah lagèe nyan geupeureunoe dan geupeugah lé ulama-ulama kita. Ka. Geucok lé ureueng geutanyoe ka trok beurita tanyoe ka maté ka jimanoe. Ha? Ha. Watèe tanyoe ka jimanoe, nyan bukan keujadian, ka deuh tapeugah. Nyan nyang phon, tanyoe ka tathèe droe. Nyan di tanyoe ka geupeuduek ateueh tiang lagèe nyoe, ka geupeuduek ateueh teumpat manoe, nyang ateueh teumpat manoe jeunazah. Nyan di tadeungoe su, tapi tateumpat tan. Na lhèe krèk tadi tadeungoe dari langèt. Meukhot-khot meutab-tab, nak meujeuet taplueng, taplueng. Tapi ateueh taplueng hana taplueng lé. Nyan ka tateupeue droe maté. Óh lheueh geucok tanyoe geupeuduek lam ija kapan, deuh lom tadeungoe su lhèe krèk deuh. Dari langèt na ureueng deuh, soe deuh nyan wallahu a'lam. Tanyoe ka tadeungoe, beureuji peuringatan nyan hana tadeungoe, bahkan hana tadeungoe karena na nyawa. Jipuklo geutanyoe, jipeubutang mata, jipuklo punyueng lé syaitan, lé dunia. Karena terlalu cinta kepada dunia, tanyoe hana tadeungoe akhirat pun. Tanyoe nyang hana tadeungoe kan pat na péng lom. Asai ka dipék di nuraka teuh. Nan turi lé ureueng kafir. Ureueng nyang saban hari mengumpulkan uang karena takut miskin. Kamulah orang termiskin di dunia. Oh, nah. Kheun. Ibnu Athaillah dalam kitab Hikam. Peue neukheun lé? Orang yang selalu mengumpulkan uang dari hari ke hari, dari pagi sampai siang, dari siang tak peduli sore, hingga tengah malam dia masih mengumpulkan uang. Kenapa dia mengumpulkan uang? Karena takut untuk mendapati kemiskinan. Maka ketahuilah, dialah manusia termiskin di dunia. Poh 3 malam gohlom taéh ka mita péng. Peue jawai tanyoe kan Tuhan. Suboh tateubiet ka mita péng, luhô tamupat, asa hana muho. Maghrib hana mupat woe. Ka lheueh Isya lé geutanyoe gohlom tapakoe untuk ibadat. Poh 3 malam mantong putrem-putrem keu peulaton, mantong kira-kira buet. Seumayang ateueh cukôp rugoe, hana meuho péng. Tamita péng, tamita péng, geutanyoe uroe ngon malam keudroe tatanyong, ho culok barang, ho culok barang. Hai bak, usaha geuculok lam kubu. Oh, ka lheueh tapike, ho tapeutamong nyoe, tapeutamong jih. Taingat bacut, na maté keu nyoe. Sadar sedikit. Nyoe lôn ka lôn peugah keudroe, keudroe lôn peugah. Karena dasar haba nyoe pai teubiet bak abah lôn, ya. Dan geutanyoe lidah lôn nyoe, karena geutaran nikmat Allah Taala nyang geubri bak lôn, sehingga itu dia suara. Inilah nikmat Allah Taala na lidah. Dari pat itu dia su nyoe, dari tuboh lôn. Kiban cara ngon gara-gara na pernapasan. Geutaran jih jeuet keu suara lagèe nyoe. Nyang ubé buet, kalau tidak dari hati, maka itu tak keluar. Sama dengan alangkah sangat jahat lôn meunyoe nyang kupeugah bak droe, nyang lôn peugah bak droe. Lagèe kapeugah haba malam jih nyan kan? Berarti lôn paling salah di antara nyang salah. Bèk jeuet lôn keu ureueng salah. Dan lôn peugah nyoe bèk sampai lôn nyoe geuancam lé Allah bermasalah dengan meureuka. Tameudoa nyoe nyang tapeugah nyoe berarti tapeubuet bacut-bacut. Geupeugah lé Syekh Ibnu Athaillah, gobnyan aulia Allah. Ada makhluk dalam dunia nyoe, ada manusia yang mencari uang dari siang sampai malam. Dia karena, kenapa dia tak berhenti? Karena takut terhadap kemiskinan. Maka yakinilah, dialah manusia termiskin di dunia. Poh 3 malam mantong kira péng. Mantong guna sini. Udah kata ada tu. I ureueng jih nyan geuteubiet beungoh, geujak breueh gadai, geujak antoe teumpo-teumpo, geupajoh udeb geuh. I tanyoe nyang na péng gohlom teungoh teupot, boh peue tapeugah woe. Hana tathèe, memang kan nyan keuh nyan, ureueng julok lintiang makin keueun makin mangat, geuteupeue sigoe ciré. Nyoe ciré dalam. Bèk ciré-ciré. Bèk broh-broh, bèk ciré-ciré, bèk broh-broh. Nyang gura lom nyoe, geutanyoe meunyoe teukeudi mita péng untuk keupeuntengan donya, bak peuteubiet péng untuk donya, nyan teubiet lagèe ipeue ciré, nyang meurumpok peureuweue. Brak bruk, brak bruk teubiet. Nyan sesuai ngon donya. Tapi bak pakat peuleueh teumeuji birok teuk, lagèe takot nyan deungon nama jubri. Dikit meujeuet-jeuet, teuleueh ubé-ubé. Meunyoe untuk peureulèe droe teuh, untuk bagah. Kiban bang na péng keu peunjam, kan lagèe droe mutang. Dan nyang mutang pih ka lôn gasien. Zat nyang paleng kaya nyang tukang mutang. Toke geupura-pura lagèe mutang. Hai meunoe geukheun lam Quran, "Waqradallahu, waqradullah qardan hasana." Allah Taala geupeugah keu lagèe mutang. Artinya, hutangkan hartamu untuk agamaku. Óh lheueh nyan geupeugah lé Allah Taala beu, "In tansurullah yansurukum," meunyoe droe ka tulông Allah, sama dengan Allah tulông droe geuh. Kiban makna tulông? Na ba ulo-ulo, inoe daerah inoe Jawa nyoe. Hai roh baca ba ibi. Nunggu beutôi. Kenapa Allah mesti tolong? Apakah Allah sekarang sudah lemah? Semoga awak tanyoe bodak rumah, takheun bahasa Aceh bagi ibu rumah itu. Hah? Artinya, berinfak kepada amal. Geulakèe lé Allah Taala. Allah nyang lakèe, berarti Allah Taala zat nyang paleng kaya. Lam Quran ka lheueh neupeugah, "Ya ayyuhan nas, antumul fuqara ilallah, wallahu ghaniyyun 'anil 'alamin." Hai manusia, bèk muka. Lahé keunan ka peubuet nyang ka teupeue. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Watèe lahé keu jameun nan droe geutanyoe ka teupeue. Bèk lé ka ban ka boh nan gob, nan droe ka teupeue. Watèe ban lahé geutanyoe teutiek lagèe leumiek teumeunan. Bèk lé tapeugah na tamé péng saboh umpang. Ha, meusimun peukayan hana taba, bèk lé tapeugah peukayan meusimun beuneung hana badan teuh. Na ingat teuh. Nyoe jiingat lé teupeue keudéh walam duhut dari lu. Dia hana meuhowo. Nyoe jujur ka tajak ka hana meuhowo ni. Dia ka timpang ka. Sigohlom brat-brat that-that ka, tawoe lé sigoe-goe, beutôi lom. Bèk lom that-that nyoe ka brat that-that hana meuhowo. Meunyoe kiban cara tawoe, lé nyoe hana meuhowo lé. Itantan bak phon usalli. Woe bak seumayang lé. Ha, kembali ke laptop. Ha, woe bak seumayang. Artinya, dia hadap Allah Taala. Sebelum dah hadap Allah Taala, sucikan tubuh. Pergi hati-hati, meureunoe tauhid beutôi-beutôi. Ha, na gurèe nyang bai inoe, inoe. Ha, na meurunoe, bèk na meurunoe tidak sabila ilèe. Kan dak droe pajoh sabila nyan. Mak buet sabila, iya, jadi, oh, kita buet sabila. Ka bagoe awak buet buah. Hi Jawoe teungku, sawa buah. Meunyoe pih tanyoe buka, to buah tadi. Kitab Tuhfah, Tuhfatul Muhtaj, atawa kitab Fadilah, kitab Tuhfah. Meunyoe tak tanyoe buka kan Tuhfah. Muphom tak? Tuhfah, Tuhfah. Jeuet tabeuet kitab-kitab Fadilah. Nyan sabila cit tak beutôi. Nyoe ureueng nyoe tapeugah-peugah, lagèe nyang tabeuet na tabiasa, lagèe-lagèe kon balik. Agak-agak tu, kan dia bukan balik kampung na. Dia payah bèk satu. Ha, nyan paling nyan ubah arah dengan ubah je. Dasar droe talbi, ureueng Aceh ada droe balik ju. Talbis nyan bahasa Arab. Peue makna talbis? Iblis dasarnya. Pakon keu Iblis geukheun Iblis? Ditalbis pikiran manusia. Peue makna ditalbis pikiran manusia? Icok akai jén, icok akai Iblis, itulok lam akai geutanyoe. Igeutel ulang, eh? Ha, igeutel ulang, dia di-install balik, iteubiet lah program baru. Tanyoe sebenarnya kalau kita tel dapat tanah apa? Trok keunoe nyan, meugetel tanyoe lagi. Allah Taala ka lheueh peuingat, nyan ka kajak kan? Hai tanyoe keunoe tameudawa ngon Allah. Nyan sigoe teuk lah. Detik-detik terakhir tanyoe deungon jak keunoe donya kan? Nyan dia langsung sabar Allah. Nyan dia jadi ragu dah, dah buka lagi. Dia dah buka kampung, dia masalah lu, dia buka lagi. Neucok kitab Majelis Saniyah, neujikalon bab hadis, phon ilèe tanyoe jih pas tetes mani. Dasar manusia nyan segumpal daging. Bak khatimah jih dan peugah lé. Tanyoe óh watèe ka teuneuk woe bak Allah Taala, na peue nan nyan? Na beucakap, musyawarah. Geujak malaikat ka peugah, bak geutanyoe di mata kandungan mak, ayah, ayah nyan meutuah, ayah mulia, ha, beudôh, beudôh mulia. Kah dak teuk neuwoe lé mak. Karena dia udah laki-laki aja, belum tanya ya Allah Taala, dia dah dengar dia. Hai, ikah dak tajak di dunia dia. Tanya ya Allah Taala, kalau tanya. Ha, nyan ka tak lahé. Jadi tanya ya Allah, saya galak dengan. Hai keuheundak Allah Taala, dia lahé. Nah, jadi nyoe beda lom. Jadi tauhid ahli sunnah wal jamaah beda, beda dengan Jabariyah dan Qadariyah. Ahli sunnah wal jamaah, maknanya hidup nyoe ahli sunnah. Reunoe Jabariyah, reunoe Qadariyah. Meunyoe ahli sunnah ureueng dong garéh deungoe. Dong garéh deungoe, hana salah keunoe, hana salah keudeh. Nyoe awak dua boh nyoe mandum peusalah Allah. Awak Jabariyah, nyan awak Jabariyah manusia tak mau bertanggung jawab. Mereka berpendapat makhluk yang ada dalam dunia nyoe bagaikan kapas yang ditiup angin, buko-buko keudroe. Nyan ka teuma deungoe keu tajak lam dunia nyoe, nyoe hana urusan. Ho nyang teumé ka keumeunang di ureueng nyang teuhadap Tuhan. Na saboh teuk Qadariyah. Awak Qadariyah orang yang selalu mengatakan takdir, takdir, takdir. Dia selalu memutarbalikkan takdir Allah. Hana ka seumayang kau, sebab seumayang kau dalam takdir Allah. Ci ka seumayang kau jak. Ci ka takdir lôn kau apa, kau apa. Biarkan kalau takdir ka jak. Tengok di mana. Hai tajak bawah orang yang sembunyi dia, hai yang takdir. Dumpeue hai nyang teukeudi. Padahai Allah Taala ka lheueh peugah, kon meunan muphom. Peue makna takdir? Takdir itu adalah sesuatu yang ka lheueh meuprogram lé Allah. Tanyoe ureueng ahli sunnah wal jamaah na geubri akai, geubri iman lé Allah. Tanyoe tayakin neuraka itu panas. Jangan dosa. Kiban cara? Bèk peubuet dosa. Meunyoe ka tapeubuet dosa, taubat. Awak Jabariyah, Qadariyah, hai taubat. Pakon hai taubat? Ka salah jih. Nah, dari mana ini? Kheun lé Allah Taala, ajak dalam dah punya. Lôn jak, ya Allah, neuk lahé, lôn punya, hai bui, inoe, ya Allah, dalam pika. Neujok, ya Allah, darah sabe-sabe, nyoe, lôn pike lé, ya Allah, nyoe ka takieng-kieng lé, lé. Biet man kajak, biet, ya Allah. Meubuet teuka kajak keudeh. Ya Allah, inni na'buduka, lôn ibadat, ya Allah, keu donya, lôn seumah droeneuh, hai ka ibadat keunan diban. Eh, ya Allah, bèk kapeugah nyan, kapeugah peue laén lom. Ya Allah, beutôi lôn ibadat, bèk kajak, teuka ya Allah, maté keunoe mantong. Bèk ilèe maté lôn, ya Allah. Bèk maté neubri keuseumpatan lôn kujak u donya, keuneuk ibadat, keuneuk seudeukah, mita péng, keuneuk peugah seumeujid, keuneuk umrah, keuneuk haji, keuneuk peugah rumoh idin. Keuneuk bantu nyoe, keuneuk bantu jih, that le keuneuk peugah. Peugah lé Allah Taala, hai bèk kajak. Nyan donya nyan bangké, ad-dunya jifah, donya nyan bangké. Meunyoe inoe lam krueng ma teuh tapajoh darah, tapajoh bangké-bangké, bui bangké. Han kupajoh, ya Allah. Pasti lôn han kupajoh. Eh, kai nyan ka peugah nyan, ya Allah. Lôn ingat, tuwoe ka teungoh meuti, neupeuingat lôn, ya Allah. Wa in tansa, kaifa? Meunyoe tuwoe ka meuti, ya Allah. Takheun, uzkurni ya Allah. Neupeuingat lôn, ya Allah. Nah, jadi ada musibah tiga kan, nyan ka teuleubeh. Ayo peuingat meuninggai. Nan deungoe kata nyoe beutôi-beutôi. Nah, na that bunoe, nyoe ka peugah lom. Nyoe ka meuulang-ulang peugah. Meulahé keuh. Watèe ka jadèh lahé keuh di Allah. Biet saja, biet. Nyang dua keu lôn lagi, neupeuingat di Allah. Meunurot lôn nyang gèt bèk kajak, geupeugah lé Allah. Ya Allah, lôn meuibadat, bèk kapeugah nyan, hai deungoe awai peugah lima, deungoe kapeugah tiga. Nyang han ka kata kan, tapi meunan, jadi bukan kita. Meunyoe lagèe nyan takheun, la taqul, peugah lé Allah. La taqul, dia kata, bèk kapeugah meunan, hai deungoe lôn. Pakon ya Allah, hai deungoe nyan peugah. Hai, maka meunan dipeugah ureueng laén, ya kan? Nyan ma lôn dok lagèe ma. Ma teuka kon jadi ah. Beudua bèk tuwoe ka dayeuh. Bèk enteuk ban geupeugah lé ma. Ban geupeugah lé ma kan. Nyan, tak ada tersayang. Kalau geupeugah lé ma. Meunyoe teukeudi geuntang meunurot padik droe ya Allah, ma kau padik. Nyan malam nyoe, dia nak beri tempat panjenengan. Dia mungkin ni. Nyang meudah, nyang bawa kitab, nyang bulu-bulu ni. Ini nak bukan keluar. That geutanyoe beugini-gini apa, geuplueng keunoe, geuplueng keudeh, paléng gagal kon. Kon, memang meunan teumeuntu, keudeh awak tajak keunoe. Pane na salah gob lé. Ha. Dan ilôn pih hana rencana pih lôn kontrol, ngon lôn kontrol. Ka lagi geutanyoe keunoe. Allah Taala ka lheueh geupeugah, memang mak tanyoe beujeuet lagèe nyan cit geupeugah, tapi geukheun lé Allah, hai, ayah kah, mak kah, ibu kah, desya ureueng malam, tak ureueng nyoe boleh jawab, dia kata, "Bu, ikah lagèe mak, meuninggai, macam neraka," dia kata dia. Jak ikheun lé Allah. "Akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Demi Allah, kupeulahé kah u donya tanpa gata. "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'idah." Kubi mata keu kah, hai manusia, nyang mata kah ka lôn jok. "Wa sam'a," na kubi punyueng keu kah, "wal af'idah," na kubi até keu kah, "la'allakum tashkurun." Geutanyoe bak lahé dengan punya mata tak melihat, punya telinga tak mendengar, punya mulut tak bicara, punya tangan tak meraba, punya kaki tak berjalan, punya hati tak berperasa. Perasaan, nyan bak lahé teuh. Bak lahé teuh hana teupeue, beutôi-beutôi hana teupeue. Bèk ilèe tapeugah tadeungoe ikot boma tadeungoe. Bèk ilèe tadeungoe nyoe tadeungoe jih kan. Meusu adan nyan bak punyueng teuh nyoe-nyoe keu. Nyan tanyoe teurimong lagi di gata, gata nyoe hana teudeungoe. Padum buleuen teupeu tanyong ureueng. Bak umu 2 buleuen nyan kan barô payah-payah. Bak umu 4 buleuen teupeu barô deuh tanyong. Nyan ka taturi ureueng. Nyan bukan ka taturi. Beurangkat-beurangkat hana taturi. Sarah geutanyoe teupeu gohlom meukampông. Kiban ibu saraf geutanyoe, nyoe mata nyoe, mata nyoe, nyoe tanyoe na saraf-saraf mata. Nyang meunoe pintu. Eh? Nyang meunoe pintu. Nyang meunoe pintu. Nah, nyoe lagèe. Nah, cuba, cuba. Nah, mau balik. Nyoe lagèe. Ha? Nyoe, nyoe. Nyoe untuk mata nyoe, nyang meunoe pintu. Nyoe mata nyoe, meusambung keunoe lam utak. Keunoe lam utak, nah, bak saraf dasar. Nyoe bak ujong nyoe, nyan, bak ujong nyoe na urat halôh bak krèk. Na urat halôh bak krèk, urat halôh bak krèk. Sikrèk sipeuduek bak mata putéh, sikrèk teuk lam aneuk mata itam. Nah, jadi meunyoe teukeudi itam nyoe muphom ataupun campa lé ureueng itam nyoe, nyang beureubeureuh mata lagèe seumpit. Hana pakai nak nayang bak dokto teuh. Ataupun bak dokto mata. Nyan ilôn ka kuliah di Kuala, dan bukan dari dah. Nyang keujeuet nyang putéh, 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 Kuala that tanyoe, peugah-peugah bak ulôn nyang laén putéh. Peugah, peugah, meubacut. Meunan cit punyueng, meunan cit lidah. Na tanyoe. Allah Taala geupeunikmat geutanyoe na mata, jangan lupa melihat. Jangan kau lihat dengan matamu, tetapi lihatlah setelah kau melihat dengan matamu, masukkan dalam hati apa yang telah kau lihat. Nyang keudua, nyang deungoe tawoe lé nyoe, geupeurayeuk lé Allah Taala, beutôi-beutôi, beutôi-beutôi kan. Nyan teuma nikmat geubri lé Allah Taala geutanyoe. Nyan talahé geutanyoe keunoe donya, langsung geubuka makanan lé Allah. Bèk tapeugah-peugah Allah Taala hana geubri rezeki geutanyoe. Watèe beureuti langsung mak teuh dikrek sagai jalan untuk jitamong makanan, reutuhan. Nyoe tamong-tamong tok peujeuet dah. Nyan urat nyan ka lheueh that nyan ka mudara. Karena idong-dong nyan. Nyan, nyan, nyan kita ka mudé. Ngon rahmat Allah. Watèe talahé keunoe langsung geutuka lé Allah Taala. Ngon ié susu ma. Dan ié susu nyan tu berarti na remote control nyang hana teumpat taubah. Teungoh musém seuuem, ié susu ma teuh ka seuuem. Dingin. Meunyoe teukeudi teungoh musém leupie, ié susu ma teuh hangat. Meunyoe teungoh musém dingin, ié susu ma tanyoe dingin, nyan tanyoe sirek. Meunyoe teungoh musém seuuem, ié susu ma teuh seuuem, teuka tidak. Dubna rahmat Allah Taala di dunia. Nyang ka jikheun lam Quran, "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Bèk taingkar kepada Allah. Meunan kah mulia ni. "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Berapa banyak nikmat yang Kuberikan, kenapa engkau selalu mendustakan? Dari lahé, kulahé kah, geupeugah. Dari hana meupeuna, kupeuna kah. Dari hana mupat, kupat kah. Dari hana keuhidupan, kubri keuhidupan keu kah. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kenapa kamu lupa? Cara dua, tanyoe saban-saban tawoe, tawoe. Nyan watèe ka trok lam kubu, lumpah diwoe ureueng geutamong Mungkar Nakir, geuteumanyong bak geutanyoe. Nyang ka jeuet payah meunan tauhid saja teuh. Meurunoe ileumèe tauhid wajéb. Neupeupah kalimat ratéb walaupun inoe rantô. Bèk tapeupah ngat kalimat tok bungkông. Kiban cara tamuphom kalimat ratéb? Ilahi anta maqsudi, ya Allah, udép lôn lam donya nyoe keu Droeneuh. Wa ridhaka mathlubi, ridha Droeneuh nyang peureulèe lôn, ya Allah, meunyoe Droeneuh beungèh lôn hana ridha Droeneuh, ya Allah, sapeue bèk neujok keu lôn. Keupeue teuma neubri dumpeue keu lôn, ya Allah, meunyoe Droeneuh hana ridha keu lôn, lôn hana peureulèe. Wa ridhaka mathlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Neubri keu lôn, ya Allah, nyang meutamah cinta lôn keu Droeneuh. A'tini mahabbataka, neubri keu lôn nyang ngon gara-gara nyan lôn meutamah sayang lôn keu Droeneuh, ya Allah. Wa ma'rifatak, neubri sesuatu keu lôn nyang deungon neujok nyan lôn meutamah lôn turi Droeneuh. Ya Allah, neubri aneuk keu lôn nyang gohlom na aneuk. Deungon aneuk nyoe, ya Allah, lôn peumeutamah lôn turi Droeneuh, bèk gara-gara aneuk nyan, ya Allah, neuboh lôn ngon Droeneuh. Geutanyoe phon ngon Allah Taala buet hubungan, tapi watèe trok aneuk, mereka menjadi penghalang. Watèe ka na peurumoh ka jeuet keu penghalang, watèe gohlom tameukawen jameun cukup jameun taibadat, watèe ka na peurumoh geutanyoe tapeugah ibadat. Watèe gohlom na peurumoh jameun tamita ureueng malang hana yo teuma tameuseudeukah, tapi watèe ka na peurumoh ka ikhlas tanyoe untuk meuseudeukah. Tanyoe reuncana tawoe keu rumoh-rumoh, tapi tanyoe tawoe akan tawoe bak Allah. Allah meununggu. Geupreh geutanyoe lé Allah deungon rahmat ini dalam syeuruga. Bukan geupreh dan bukan Allah Taala na dalam syeuruga. Tanyoe keudeh geupuwoe lé Allah. Maka ingat, bèk tuwoe-tuwoe ingat. Bèk tuwoe-tuwoe cara tuah. Nyang meunyoe teukeudi geutanyoe ka tawoe keudeh, yang namanya kematian boleh saja terjadi. Kapan itu ada dalam kehendak Allah. Maka oleh karenanya, lé geupeugah lé Ibrahim bin Adham, apabila gata takalon manusia nyoe ka ipeugah-peugah ka lalée deungon dosa-dosa, maka tabimbang lé gata deungon aéb gata. Nyoe uroe nyoe lé na jalan deuh ngieng aéb gob nyan. Ji pula ji, buku desya, buku pula ji, lecok ji, buku pula ji, lecok ji. Geutanyoe ka peugah gob, peugah gob. Watée ureueng teungoh ngieng aéb gob, geutanyoe ka tangieng aéb gob, tangieng aéb droe. Oleh nyan, Apabila engkau melihat berbimbang mereka itu dengan menghadang makhluk, maka berbimbanglah kamu dengan menghadang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe uroe nyoe teungku ramé ureueng, dikadang ureueng kan. Manusia uroe nyoe menjadi budak bagi manusia yang lain. Mandum, kebanyakan tu kan, manusia siap diperbudak asal dia mendapatkan harta. Watèe ka tangieng lagèe nyoe gob, tanyoe bèk jeuet keu budak péng. Tanyoe bèk jeuet keu budak manusia. Tanyoe bèk jeuet keu budak makhluk. Di saat engkau melihat ada orang yang sudah peunan ureueng nyang ka geutreun bak teumpat nyang paleng hina, geusujut bak aki manusia, posok-sok, na'uzubillah. Jangan pernah engkau mengemis, ya, di kaki manusia, tetapi menangislah di sisi Allah. Bèk mengadu-mengadu sapat. Leubeh gèt tameungadu bak Allah. Maka sigohlom tatrok, nyoe ka tapeugah, nyoe ka 11.30, lanjut ka 2 jeuem. Jadi, mak tanyoe kan, nyang na di lam buku, geupeugah lé Saidina Ali karamallahu wajhah, jameun baroe jih Saidina Ali watèe gobnyan riak saweue, bak saboh uroe riak saweue alam barzakh geumè ureueng. Saidina Ali baroe jih teuka mantong-mantong na Saidina Ali kan, nyan teuka ureueng mata-mata ureueng kuburan bah. Geuduek bak kubu marong nyan. Kasyaf Saidina Ali jeuet peugah haba ngon ureueng kubu, ureueng kubu jeuet keu. Boh bèk ilèe, ureueng lam kubu nyan udép maté, udép. Meunyoe udép bak hana kubu, meunyoe kubu gaya bèk tajak ureueng udép. Ngai na, kan gampang ka lagèe. Dan jadi meunyoe jadi kubu ureueng lam kubu, bunoe kubu tajak nyan. Nyan kan ureueng buka kubu ke ureueng kubu, kamu dah peugah. Ya, kubu ureueng kira burung. Ureueng maté teungku udép. Meunyoe udép peugah hana kuwoe, kan teungku udép untuk woe-woe. Kita kan udép untuk woe-woe. Na lôn teungku ureueng. Ureueng seutôt na lôn. Na kan? Ureueng seutôt, seutôt petang, seutôt, seutôt persen na lôn. Nah. Na lôn teungku ureueng. Na mantong seutôt. Di mana teungku? Ureueng seutôt nyan mantong na peurasaan, dia mantong leng-leng kan? Dia mantong sedih. Kadang nyan ureueng seutôt dia mantong leng-leng. Sedih kan? Mantong jak peugah, "Hana meudilo, bèk," kata. Lôn nyan boh pula, sedih mata, leng-leng peugah apa? Udép. Kenapa tak lari padahal dia hidup? Karena lumpuh. Tanyoe lam kubu bacut ureueng rab saban hi ngon ureueng lumpuh. Meunyoe tapeugah ureueng maté, maté bit-bit hana geuthèe sapeue, man ureueng lumpuh nyang hana jak-jak lé peugah hana tadong dulu. Tapeugah lom si hana jeuet ureueng lé tapeugah. Hana tadong lé karena mantong na nyawöng nyan. Tanyoe teuka maté ka lheueh geutilok di dalam barzakh, tanyoe geupeudeb lom lé Allah, nyawöng tanyoe geukeumbalikan lom geupeugah. Na nyang peugah geukeumbalikan 100%, tapi kan untuk bekerja. Cuman geubi, geupeuriwang nyawöng untuk tarasakan nyang balasan di alam barzakh. Man até geuhika lam kubu, sakét. Na lagèe hika kubu? Na. Wa anna adzabaha haqqun. Lah hadis nyan. Até kubu na. Nikmat nyan. Man até geuseupôt lam kubu, sakét. Sakét. Man tadong rasa, tadong. Man kiban cara tadong rasa nyang maté? Hai ureueng lumpuh. Ureueng lumpuh até sakét, até sakét, hana tadong, hana tadong gerak. Sakét, sakét je. Ma hana tadong peugah. Cuba, andai kata manusia kan, bin hana sakét, taklok aju-aju, luka-luka, kan. Tetap rasa. Ureueng lam kubu geurasa. Contoh ngon geutanyoe, ngon tadeungoe peugah masa ngon logika, geutanyoe malam talumpoe, geutanyoe wai-wai. Tameulheueh. Lam teungeut nyan, lam teungeut lhèe pue mangat lah, ka tameulheueh ngon ureueng. Soe-soe ini. Beureumpang, beureumpang, kata buka, itu dah biasa. Dia dengar. Tak suruh bunoe, tak suruh kudeh, beureumpang, beureumpang, itu dah. Bah dak peumaén nyan lalu bawa. Dak lengkap kosong bertiga. Tak perlu. Tang-tang buka boleh dua. Perlu kejadian. Kejadian lam kong. Nyang musoh meudoa kalau lé ureueng. Pha raja. Nyang taneuk tanyong, keujadian bunoe pat? Lam Leumpong. Rumoh jaroe pat? Até jaga kan? Hai lam Leumpong kan? Ya, lam Leumpong. Badan ni ka berdarah. Pajan ka thèe teujaga. Sakét, lam Leumpong ini. Watèe jaga, tipèh jaroe sakét. Keujadian nyang Leumpong, tapi 'oh watèe tathèe dudoe bit-bit, lam kubu nyan bit-bit. Ha. Jadi, lé Saidina Ali, 'oh watèe gobnyan ka trok keunan bak kubu, leuhôi, leuhôi ureueng. Na meutateu'oh, na meutateu'oh, na meugeubi ileumèe geutanyoe lé Allah. Lagèe geubi ileumèe Saidina Ali kan. Nyoe malam nyoe kita wahai kuat peugah haba nyoe, di dalam kuburan ayam. Leubeh mangat peugah haba jih tu. Ureueng keujiek ka duek, jihnyan mandum, puhôi lôn, ureueng kubu, tupo, soe kubu, hai, hai, kubu peugah haba lé. Hai, hai, ka kawét-wét lé, lôn ka kuwa awak. Nyang bèk-bèk teuh lé, nyang bak hi ka hana teuh lé, nyang bèk lalè-lalè keukai nyan. Nyang lôn ka keunong keuneuk, meunyoe ureueng lam até peugah, aku pakan até. Laju ureueng teuka mata-mata ka tapuwoe bak kubu nyan. Hai, peugah lé, peugah lé droe nyan. Peugah lé, hai nyoe, hai ureueng teuka nyoe ju. Hai nyoe. Ka seumayang. Sakét na penting, nyan peuteuli, nyan tajeuet lé. Geukheun lé Saidina Ali bandum, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Geuseuôt lé ureueng lam kubu, "Waalaikumsalam ya Ali karamallahu wajhah." Ha? Jadi, nyang geudeungoe kheun Saidina Ali, ureueng laén ada, sabab keunan keu ureueng nyan. Cuma ureueng laén geudeungoe beurah. Aneuk-aneuk nyan ureueng laén geudeungoe. Deungoe geukheun lé Saidina Ali, "Oh, kheun." Takhbaruna bi akhbarikum am nakhbirukum? Hai droe nyang ka neuwoe lam kubu neuci peugah haba, neubi beurita bak kamoe, bukan nyan. Peue droe neumé beurita inan phon keunoe ataupun kamoe mé beurita inoe keunan? Kheun Saidina Ali, kiban keuadaan droe nyang lam kubu? Neuci peugah keunoe, ataupun kamoe peugah haba inoe ilèe, beutôi peugah haba droe. Geuseuôt lé ureueng lam kubu, fasama'a, maka geudeungoe lé ureueng luwa kubu. Fasama'a sautan, maka mendengar suara. Yaqulu alaikum, alaikasalam warahmatullahi wabarakatuh. Akhbaruna bima kana ba'dana. Wahai Ali karamallahu wajhah. Wahai Ali, bèk ilèe kamoe peugah, bèk ilèe lôn peugah beurita lôn. Bèk ilèe kamoe peugah beurita kamoe. Tapi neupeugah lé droe ilèe beurita nyang na inan bak droe bak kamoe. Ngon kamoe teungoh deungoe kiban ka keuadaan, lheueh hana lé kamoe. Geukheun lé Saidina Ali. Nyang peurtama, hai syedara meutuwah, lôn peugah bak droe. Amma azwajakum faqad tazawwajat. Peurumoh droe nyang meukawen uroe nyan, lheueh maté droe, lheueh tujoh droe, ka icok meukawen lé gob. Ka dua. Eh? Sipuih ka keu gob. Peurumoh droe ka meukawen lé gob. Nyang keudua, wa amma auladakum faqad, wa amma amwalakum faqad qasamat. Harta nyang droe keubah nyang neumita uroe malam hana neupinah-pinah. Uroe malam neujaga ka thot jai that ata nyan nyang ka neupeusapat. Uroe nyoe beuneuteupeu lé droe hai syedara meutuwah. Meusiribèe péng hana lé jikeubah. Meusiôn surat hana lé tinggai rumoh droe. Na neuteuho-ho ka. Faqad qasamat, ka abéh jimubuet-buet, jimubagi-bagi lé ahli keuluwarga. Ayo, dia lampu dah dengar. Oleh nyan geupeugah Abu Thalib, "Wa amma auladakum qad hasyaru fi zumratil yatama." Aneuk droe nyang neukeubah di donya saboh dua. Nyang saboh usia 4 thon, nyang saboh usia 3 thon. Na aneuk dua boh nyang neukeubah uroe nyan. Beuneuteupeu lé droe hai syedara meutuwah, aneuk droe uroe nyoe na teumpat ka tinggai. Meunyoe teukeudi geuseuôt, hana geukheun. Na kheueh faqad hasyaru fi zumratil yatam. Aneuk droe ka jak keubah lé peurumoh nibak panti asuhan. Rumoh ka icok lé wali, peurumoh ka icok lé gob, aneuk droe ka bak panti asuhan. Aneuk droe ka jak keubah bak rumoh peunampungan yatim piatu. Kiban jantong jih. Kiban peurasaan tanyoe jih. Watèe inoe donya aneuk nyoe tapeutimang meunoe, tapeutimang meudeh, ka mita di jih. Dudoe watèe tadeungoe tu, tapeugah lé tanyoe lam kubu, eh? Uroe jih tanyoe hana tadeungoe ata nyan, na peurtanyaan seubeutôi jih, "Ya ayyuhan nas, atajma'ud dunya am dunya jami'uka?" Hai ureueng nyang tinggai lam donya, ka jipeugah siat peue kah peusapat donya, peue donya peusapat kah. Peue kah nyang ubah donya ataupun donya nyang akan ubah kah. Óh lheueh nyan kah tapeusapat donya uroe ngon malam. Wa anta tajma'ud dunya, liman tajma'u hadza? Kamu menghimpun dunia ini untuk siapa? Nyoe geutanyoe nyang ka keureuja, ka meurantau, ka mita peureulèe. Ho kamoe nyang ka keureuja? Kamu menghimpunkan ini semua untuk siapa? Jawabannya bukan untuk kita kebanyakan, tapi untuk orang lain. Kan cukup sakét, bukan? Watèe di rumoh geutanyoe nyan ubena akte notaris, surat nyoe, surat jih tapeuduek lam beurangkat. Tabloe beurangkat, ubé raya beurangkat, geusoe lom. Tapeuduek nyan putôh geusoe tasoe. Maté geutanyoe, barô trok neujok, trok ureueng, buka beurangkat. Meunyoe hana meuho lé kunci, icok beurangkat imé bak toko lah. Imé bak musim lah, iyup lah. Meusigoe surat jih gadôh. Icok surat nyan di lé wali bandum. Meunyoe gèt akai wali, ijok keu aneuk. Meunyoe brôk akai wali, lagèe nyan ka akai. Nyoe di antara geutanyoe nyoe na nyang gohlom wali. Hah? Nyoe di antara ureueng droe nyoe, ramé-ramé nyoe, tanyoe na gohlom wali. Peugah tanyoe peugah isi keu, jam keu. Na, buat mata lé uji terkadang beuteupeue. Nyoe kan saya didik untuk bagi ke begini kan kejadian. Ukeue deungon kejadian nyang akan terulang bak geutanyoe, adak jeuet bèk kejadian brat-brat that. Óh lheueh nyan geupeugah lom, geujaweueb lé ureueng lam kubu, "Wa ammal bina'ul ladzi syuyyidat faqad sakanahu ba'du waqt." Hai, beuteupeue lé ureueng droeneuh, rumoh droeneuh nyang neupeugöt jameun, ho nyoe, nyoe ka trok bak rumoh. Nyang rumoh droeneuh nyang neupeugöt jameun meutingkat-tingkat nyan, nyang cukup jai pih péng ureueng nyang keuneuk. Nyang rumoh nyan nyang droe ka. Faqad sakanat aduwakum. Rumoh droeneuh uroe nyoe ka jiduek lé syedara. Soe jiduek? Musoh. Baroe jih hanjeuet troh di rumoh geutanyoe, uroe nyoe jiduek lam rumoh geutanyoe. Kiban keujadian meuseue? Musoh-soh, naudzubillah. Nyoe tangieng keujadian nyata, ha? Nyang ka teujadi. Tanyoe na peurumoh. Na ureueng, na ureueng laén. Na ureueng agam laén barô peurumoh laén. Ka bijak peurumoh laén. Ha, enggak. Dudoe peurumoh laén, musoh-musoh di cewek lagi. Lheueh maté dia, dia dua ya. Paling ada tempat di tanyoe di jeumu. Nyan na teuh, nyan jeuet tawoe ka teucegah kan. Nyan jeuet tawoe, nyan jeuet jih pun ka teucegah. Nyan jeuet tapeugah droe keu burung, jih pun ka teucegah. Alah hanjeuet. Rumoh kah, uroe nyoe nyang duek musoh. Ranjang kah, uroe nyoe nyang éh musoh kah. Na kadang sakét. Nak meutateupeue hana peugah jameun, tapeuhabéh mandum. Tapeuhabéh mandum, hôi taba-taba. Hai tameudoa beujeuet keu agama. Óh lheueh geupeugah lom, bacut treuk, geukheun lé Saidina Ali. Peue geupeugah lé Saidina Ali, rumoh droe ka iduek lé ureueng laén. Óh lheueh nyan aneuk-aneuk droe ka ituba bak yatim piatu. Fa hadza akhbara ma indana. Nyoe keuh nyoe beurita bak kamoe lé siat. Ma indakum, kiban haba droe nyan. Geujaweueb lé ma, geujaweueb lé ureueng ka meuninggai-meuninggai. Nan teupeu geujaweueb. Fa ajaba mayit, maka geujaweueb lé mayit. Qad tafarraqat akfani wastasyarat nusyur. Wahai Ali, neupeugah haba aneuk lôn. Neupeugah haba aneuk lôn nyang na i gampông. Nyan hana geupeugah lé Ali nyang na i. Nyan hana geupeugah, nyan hana geupeugah. Neupeugah haba aneuk lôn nyang na i gampông. Ija gafan nyang jih keu lôn lhèe lapéh jameun. Beurangkapeue kaya lôn gafan lhèe lapéh. Neupeugah bahwa nyan bina ija gafan nyang jih jameun nyoe ka 20 thôn, 30 thôn, 15 thôn ka lôn inong. Ija gafan nyan kali ka tarakat ka buka. Óh lheueh nyan geupeugah lom, "Wastasyara syu'uri." Ubena bulèe-bulèe nyang na bak tuboh lôn ka abéh jurôk. Wa taqatta'at juludi, kulét-kulét lôn ka abéh peugah. Óh lheueh nyan neupeugah lom, "Wa salat aqdam alal qududi." Dan telah keluarlah nanah-nanah. Uroe nyoe, wahai Ali, neupeugah, asoe lôn ka abéh peugah-peugah. Darah uroe nyoe ka jeuet keu laneuk. Tuleueng lôn uroe nyoe ka putôh sikrek-krek, beuseudia lôn uroe nyoe ka meuglek-meuglek. Neupeugah bak awak nyoe nyang na di donya, bék ka jimeulalée, diingat keu kamoe beujeuet, diingat keu kamoe nyang na di sinoe. Wa salat manakhir bil qai'i wa sadid, ubena darah ka meulapat ngon utak, utak uroe nyoe ka abéh jeuet keu laneuk. Ma qaddamna wajadna. Hai Ali, neupeugah bak awak nyoe, ilôn jameun lalée ku hana kuibadat, hareuta nyang ka kujok kujak ubat, kutrok keu awak nyan, han kujok bak teumpat nyang geuyue jok lé syariat. Ma qaddamna wajadna. Ata nyang ka lheueh kamoe peubuet jameun, uroe nyoe janji Allah ka kamoe rumpok. Teuga deuh. Nyoe tanyoe ka na janji teudeue kan? Putra nyang taba, putra nyang tapeubuet, nyan tatanggong jaweueb kan? Putra nyang taamai, nyan idéh geubalah lé Allah kan? Ureueng lam kubu geukheun, "Hai Ali, baroe jih lôn, lôn deungoe ureueng peuingat, bék lalée that inan lam donya. Kacok ata nyan ka keubah keu akhirat. Hai Ali, lôn uroe nyoe ka teulat. Hai Ali, ilôn uroe nyoe hana sapeue na, pakon? Nyang ka lheueh lôn keubah jameun uroe nyoe ka lôn rumpok. Putra nyang ka lheueh lôn peubuet uroe nyoe ka lôn teumé." Geutanyong lé ureueng laén, "Wahai Ali, alhamdulillah, ilôn jameun na lôn meuamai. Putra nyang ka lheueh lôn peubuet ma qaddamna wajadna. Allah Taala geumeujanji keupada kamoe geubri balasan keubaikan, maka alhamdulillah kamoe meurumpok keubaikan." Ya, meunan. "Wa ma khalaqna hasyarna," dan putra mantong nyang ka lheueh kamoe keubah di donya hana kamoe peubuet uroe nyoe kamoe meunyeusal. Kamoe uroe nyoe rugoe. Nyoe nyang teujadi hana tapatéh haba malam nyoe, ingat ureueng kubu leubeurah. Meunyoe meurumpok ureueng kiamat, ingat meurumpok lôn dua ke. Lôn meurumpok droe, droe meurumpok lôn. Di meurumpok lôn ka mungkin jadi dah ini. Adapun di alam barzakh, apa dah? Abi ya, ada nak peugah droe rupanya kan. Nyoe, nyoe, apa penting nyoe. Tapi hana mungkin dia tu. Ilôn dulu cit, ilôn lagèe abang nyan, peugah-peugah bak droe, nyoe, nyoe, nyoe. Masing-masing kita punya masalah. Masing-masing geutanyoe na bermasalah, na bermasalahan. Wa nahnu murtahinun bi amal, kamoe uroe nyoe han teurimong. Nah, jadi bèk peugah-peugah até, bèk pike ka lheueh ibadah, di dalam bendera tu. Hai peue ilèe tanyoe na seumayang inoe, tanyoe na seumayang ka teuntèe doi, tanyoe na tabuat amal keubaikan ka teuntèe rhah, dalam teuntèe kan. Mè dan teuntèe dah peue. Nah, jadi bèk beureuboh daripada beuet. Nah, qila dikatakan orang bahwa sesungguh arwah ureueng mukmin geudatang lé arwah pada tiap-tiap malam, pada tiap-tiap hari keupada langèt dunia. Wa yaqafuna bihada'i buyutihim, karena geupeugah lé ureueng jameun. Malam Jumat ulama peugah jiwoe arwah jak kaweue aneuk lam. Ureueng jameun ureueng jih di malam Jumat ubah muprah. Ya. Ini ya. Ureueng jameun nyan malam Jumat ya. Ureueng jameun ureueng jih. Bikin dia muprah, dia muprah Allah. Yang tu gimana tu? Nah, hai, kita malam bukan ni, kau ni, kau ni. Nyan malam Jumat nyan kubah bu. Kami ka na. Bri kubah bu bukra, bri. Oh, nyan bri kubah bu bukra. Ha, nan jireun tu. Nyang pai peugah lagèe nyan. Ureueng nyang ka meuninggai, mak tanyoe, ayah tanyoe, syedara tanyoe, adoe tanyoe, keuluwarga tanyoe nyang ka meuninggai. Kon tiep malam Jumat, nyang malam nyoe malam Jumat. Kon tiep malam Jumat, sabe-sabe. Geudong geutreun dari langèt, geupeutreun lé Allah Taala arwah nyan, geudong bak langèt nyang droe keunoe donya, bak langèt phôn, indang dong geudong timang ngon gampông rumoh. Indang dong geudong, wa yaqafu bihada'i buyutihim, timang ngon pintoe rumoh. Wa yunadi kulla wahidin, mandum-mandum hôi. Soe geuhôi? Geuhôi keuluwarga. Bi sauti hazini marara. Dengan suara nyang pedih meuleuki. Beudeuraya leuki ma di langèt keudeh. Ma di langèt nyoe nyoe Nampok, karena hati teuh kuto, ujong tangan lé. Artinya hati nyan teuka tanya. Kiban geukheun lé ma teuh. Ya ahli, hai keuluwarga lôn. Wa aqarabi, hai keurabat lôn. Wa waladi, hai aneuk lôn. Ya man sakanu fi buyuti, kon ka ureueng nyang ié lam rumoh lôn, nyang tueng pusaka hareuta lôn. Wa labasu siyabi, dan ureueng droe nyang ka neupakèk pakaian lôn, bajèe tanyoe ka beu ijok-ijok. Wa qasamu amwali, nyang ka neubagi-bagi hareuta lôn. Hal minkum may yadhkuruna, awak kah nyang ka kacok ata lôn, hai aneuk meutuwah, kah ka tacok keu kah, lôn peue tacok keu kah? Adakah awak kah na tinggai keu lôn? Meunyoe malam nyoe Teungku deungoe bumoe teuma na dikeue. Padub meuseujid nyoe? Padub? Malam nyoe maksudnya jadi Allah Taala geubuka hijab, geutanyoe nyoe hana deungoe kalam laén tapi hijab. Apa itu hijab? Dinding dosa. Dinding dosa. Ada tak dengar? Meunyoe teukeudi deungoe taduek sidroe di dalam, teudeungoe peue memang peue mak laén. Ya waladi, hai aneuk meutuwah. Na tinggai beutôi na lé. Oh, kan, na tinggai beutôi. Iban, hai, tidak mampu beriman. Na tinggai kan mampu. Hal minkum tadzkuruna, adakah kalian semua mengingat aku? Wa yatafakkaruna, na tapike lé awak kah di rupiah barang Madinah, lom hana hanjeuet tuwoe lé donya nyan. Nyan ata nyang na bak kah mandum ata lôn, ata lôn le. Kah, kah, nyan ata lôn. Na tinggai ka lheueh meutuwah lôn ka kubah jeumpa garanto tujoh. Han sép tuwoe lé keunan aneuk meutuwah. Kon ata kah nyan nyang na bak lôn, ata lôn. Nyoe di lagèe meunurot iman dan tauhid. Nyoe niat dia. Eh? Niat dia. Ureueng droe nyang na pusaka-pusaka syik, hana biasa droe. Karena tanyoe-tanyoe blang di kampung, tanyoe blang di kampung, nyang ka lheueh tawoe baju-baju kampung, ada pusaka mak, pusaka ayah tu nyang ka lheueh, nyan na, nyan na. Neucok ata nyan kamoe deukah. Keuhôi kamoe deukah dia, keuhôi nyang mungken. Teukeudi meunyoe adék ataupun keuluwarga agôn geutanyoe di gampông hana that deuh péng, bingung ka lheueh peugah baju-baju kampung tawoe. Neuwoe keudéh gampông neucok surat, hana péng nak peugah bak aneuk geuh. Nyan pusaka ureueng chik geuh. Woe jeuet keu keuluwarga droe. Soe gét tapeuseudeukah keu gob, leubeh gét peuseudeukah keu keuluwarga droe. Óh lheueh teukeudi gobnyan pih hana peureulèe, cok syedara tuha, na blang limong aré pusaka mak, pusaka ayah droe jih. Neuwoe gampông kali nyoe, bèk lé neupeutheun hai kaya deungon gobnyan meutamong bidan. Neucok ata nyan, neuwakaf keu ureueng jih. Neuwakaf bak dayah ataupun neuwakaf keu meulakah. Man tanoh nyan uroe nyoe biya gob umu gob nyan. Hai ka nyoe umu gob. Meunyoe ka tawakaf nyan kiban, neuwakaf, neuwakaf laju. Neucok tanoh nyan neupeuleumah, neucok keu meuseujid, neuhôi raja Imusi, neuhôi Nadir, neupeugah, "Nyoe pat tanoh lôn limong aré, nyoe pat surat. Lôn wakaf keu meuseujid nyoe ateueh nama Imusi lôn." Cuman tanoh nyoe, seulama lam padum-padum ibeue nyoe, nyoe ka lôn wakaf. Cuman lôn peugah bak ureueng droeneuh, nyoe tanoh nyoe geumu'ue lé gobnyan. Sewa geuboh keu meuseujid, jeuet. Sabab meuseujid na inong di Allah. Ka inong Allah kan. Nah, keu meuseujid kami di dalam gang nyang mampu bak jih. Nah, teutap tanoh keu meuseujid nyan sewa. Jeuet geuboh. Ureueng kafé nyan teutap terbantu. Geumu'ue lam meuseujid ada beureugai adat tadi gampông ka meunan cit. Nyang tajak tawakaf. Na bak u padum bak luwoe keudeh kan, dua kali keudeh. Sayang bu, sayang mak dan ayah dan bu. Tanyoe na dua teuka meuninggai, sayang bu tanyoe di dalam kaba. Ngon nyan teukeudi gobnyan mantong udeb sigoe-goe geujak keunoe ka tabi cit. Ada beberapa kaba, apalagi gobnyan ka meuninggai, na ka meuninggai. Cit hati pikir begitu. Meunyoe beureukat ka lheueh jok-jok, han sép bu. Bèk tapeugah ka lheueh jok beureukat lagèe han sép. Kon lôn peugah han sép. Adak lôn peugah han sép, sép. Idroe teuka pih peugah, adak nyan han sép. Meunyoe geupeugah, wala, geupeugah, "Wa nahnu fi sijnin tawil," nyoe kamoe nyoe lam peunjara. Beutôi-beutôi lam peunjara nyoe. Nyoe ureueng maté ka lam kubu nyan. Ureueng nyang ka maté lam kubu, kiban lam kubu. Al-kuburu kasijnin. Kuburan itu kuburan sumpah. May yadkhulul qabri, may yadkhulul qabra, siapa yang masuk kuburan, faqad dakhala sijin, maka orang itu lagi masuk dalam penjara. Ya. Hai, nan jawab ureueng penjara. Meunyoe ureueng kaya ka dalam penjara kan senang. Ya, jangan pejabat-pejabat, kan. Tenang. Kalau perkawinan penjara nyan nanti keluaran dalam kaji yo. Hai proyek ni bukan penjara, man karena kamar kubu juga. Dikali bertiap, nyoe dia penjara nyoe kayak logo. Gaji bukan boh nabi ni. Hebat. Ureueng kaya dalam penjara, mana? Na aneuk leupah gampông. Ya tahu, yum bu, yum nyoe, yum jih. Neuji bayang pancuri iték tamong penjara, berani. Ureueng gasien tamong penjara. Nyan tirok tamong penjara gara-gara baru timang ureueng deuek. Aneuk geudeuk peurumoh deuek, gobnyan ka tamong penjara. Nyan teutap sama-sama teuh. Hana pakon ureueng. Ureueng tamong lam kubu, meunyoe aneuk inoe gampông malém, aneuk tanyoe inoe na di Padang, nyan tanyoe kaya tamong lam kubu. Na aneuk kaya nyoe. Tapi meunyoe aneuk tanyoe hana di Padang, aneuk tanyoe hai tem, lalée ngon buet maksiat, nyan tanyoe nyang ka meuninggai seperti ureueng gasien tamong dalam penjara. Maka oleh karenanya, bèk brat-brat that lé pikiran teuh, dan pike beutôi-beutôi sagoe, tanyoe akan tawöb Allah, tanyoe akan kembali kepada hadirat Allah, ureueng chik tanyoe nyang ka leubeh awai tuwoe, syedara tanyoe nyang ka leubeh awai tuwoe, lé ureueng ka maté ka lheueh peugah, ata nyang na bak kah nyan idong jameun na chik. Hai manusia, bèk lalée that donya, awai lôn udeb jameun. Awai lôn rasa nyan. Awai lôn ék mantong lagèe kah ék. Tapi uroe nyoe lôn ka peugah ata nyan kon. Nyang nyoe beuet kendaraan itu gunakan untuk berbuat ibadah. Tatoe mantong nyoe lagak, peue mantong lagak, ngon bagah trok tajak bayar ék beuet. Kon, Bu. Mak meunyoe teukeudi mantong lhèe goe mangén. Ha? Lhèe goe mangén meunan. Beuet poh ureueng. Tajak, tajak, tinggai leupah. Lôn keunoe, ka deungoe deungoe. Ka deungoe deungoe. Peureulèe peurumoh lagak-lagak nyan peureulèe, rumoh lagak-lagak peureulèe cit. Peureulèe peurumoh lagak-lagak nyan ureueng bèk jipike lé ureueng, ha? Bèk jipike lé ureueng ngon péng haleue hana jeuet peugah lagak. Nyan dah mita péng haleue jeuet tapeugah rumoh raya, kan? Hana mungken ngon péng nyan hana tapeugah rumoh raya. Nyan untuk tajaweueb. Poh bông ngon bông jeuet, tapi nyang sering dia tapoh bông, bông, bông droe-droe, hana soe poh-poh lé. Nyan jeuet na. Untuk talawan jih jeuet. Dan untuk bèk hina Islam. Bèk jipike lé kafé luwa Islam, nyan tamong Islam, tapi beuna cit rumoh kaya meulhèe-lhèe boh, tapi keuneuk duek. Dia tapeugah lé tanyoe kan, talagak, tapeugah-peugah di rumoh peuet tingkat, limong tingkat, na peugah di lagèe, na lagèe apartemen, mereka duek droe teuh. Mudah lagèe nyan lagèe tanyoe, nyang di dalam saboh kali yatim. Nyang di dalam saboh fakir miskin. Nyan deuh bak kafé-kafé nyan, rupanya awak Islam nyan kaya. Bèk jipike ka tamong Islam kafé. Hana sapeue nyan, Bu. Jeuet, Bu. Peugah rumoh keunan raya nyan jeuet. Ina jeuet beuna di kama nyang dua lhèe boh. Tiga boh kamoe di keunan, bak rumoh raya nyan. Kubu, hai ka tahu raya. Nyoe lagèe nyoe nyang mita péng kan, mita di mana, oh, oh, na buku nyoe, na buku nyoe, nyoe. Mita di bibit, kalon pat nyang na pantian Tuhan, jak nyang tahu. Na meubleuet dua boh that. Na pantian Tuhan di bulan jak meubleuet keudeh, na panti jompo di bulan jak meubleuet keudeh. Na payah musyawarah ngon peurumoh, musyawarah ngon. Walaupun lam musyawarah, na teuleupah pun. Meunyoe ka jiteupeue teungoh ibi jak bagi ibi, tamé gobnyan-gobnyan. Tapeugah beugét-gét. Walaupun tamé gobnyan, nyan doa. Malém doa kiban lom, tapi mati tanyoe di nama kada tinju. Tambah nyan. Bak-bak aneuk teuh tambah. Eh? Kacau aneuk-aneuk sigoe dua jak bak rumoh-rumoh ureueng gasien nyan jak. Mé saka, mé kuih, mé kuih nyan. Tanyoe nyang na, na péng laju. Tanyoe jok bak aneuk, neu, jok péng, eh? Bèk tanyoe meuseudeukah, ha. Tanyoe ka biasa meuseudeukah. Bak aneuk nyang ka cara-cara wajib ka lé. Jok péng meuseue padum cara meuseudeukah dia. Peugah lagi, neu, jok seudeukah. Ha, jok, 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 aneuk nyoe, aneuk nyoe, bak kebon, jok, jok. Nyan sira ka didik. Meunoe cara didik aneuk. Bèk tapiké lé nyoe, nyoe tasom-som nyoe bermasalah. Wallahu a'lam. Ha, tadi nyoe, tadi nyoe, kata-kata nyoe, leubeh kureueng meunyoe lagèe ma. Bèk tuwoe ingat, meunyoe na ingat na seulamat, tanyoe udép nyoe dalam rantau, Ibu, pasti tanyoe, ha, meurantau-meurantau laén cukup lé bukan. Nyoe baru sambung saja. Ha, dari kubu, dari rahim, baru trok saja keunoe, nyoe tawoe keudeh, tawoe lam kubu. Oleh nyan, ingat baru tawoe keudeh nyang perjalanannya cukup jauh. Maka ingatlah, kita membutuhkan bekal yang cukup banyak. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. peugah, peugah, tapi kon pemaksaan tu. Ha, dan kon lôn peubanding-banding. Artinya lôn sekadar menginformasikan. Fastabiqul khairat. Lôn jak keunoe u Jawa kali nyoe, sebenarnya awai-awai lôn ka jak-jak lôn nyoe. Tiep phon kadang-kadang, tiep buleuen na, tiep buleuen dia makan kalian jak keunoe. Dan buleuen tu, ha, tiep buleuen jak, ha, sibuk lôn di laén-laén, nyang di gampông, nyang ladôm leuleupôh di akai gampông. Cuma kali nyoe bukan lôn jak. Ada hal yang mendadak, yang ka teumé lagèe nyoe, dia ka peugah malam nyoe. Na ureueng gasien di gampông, na aneuk yatim sidroe dua di dayah, dan na laén-laén sebagainya. Nah, nyoe kon lé nyang kubuka droe. Nyang masalah aneuk yatim lôn nyang ka lôn peugah keudroe lôn, bak ureueng droe ka lheueh malam jih, nyan hak lôn pribadi lôn. Nah, nyan pribadi lôn, kong nyang na ureueng rencana ingin bergabung ngon bantu, nyan pribadi droe ngon lôn. Ya, berarti nyan antara tanyoe, antara lôn ngon droe saja. Cuman nyang lôn kutik haba nyoe, nyang lôn nyoe keunoe adalah pergerakan BNU. Nyang tapeugah malam jih, adakah itu penting? Sangat penting. Bukan sangat penting. Meunyoe sosial maté, maka keubodohan nyoe hana teujawab. Ureueng jahé nyoe brôk akai. Ya, meunyoe tanyoe hana tapeureumeun keu, ya, ureueng jahé nyoe brôk akai. Makanya meunyoe tanyoe meutem-tem, tanyoe peugah-peugah lé, tanyoe meutanggong jaweueb bak jeuet teupo. Ingat watèe ka trok, watèe tanyoe ka rampak ka lagak kan? Peugah acara dia, peugah pergerakan, peugah persatuan. Persatuan Jakarta Peduli Fakir Miskin nyang na ilôn. Jakarta peduli ureueng Aceh di rantau sepakat untuk membantu ureueng jih. Bukan untuk sekali, Bu. Kamoe cuma bagi kamoe lah jujur. Maka kadang-kadang, untuk inoe, lagèe tapeugah bunoe, meunyoe teukeudi kadang inoe di Cikupa nyoe, di ureueng droe nyang ingin neuneuk lagu, meunyoe ureueng idéh di Priok ka lôn peugah, meunyoe jadi neukirém rumoh, nyan tinggai di rumoh tu, itu lôn peugah, tinggai di peugah rumoh nyoe, ka empat-empat, ada teh, nyan lôn teh droe keubri Priok. Nyan tapeugah lé ureueng droe nyoe, nanti tapeugah, di kamoe peugah di taboh ya. Cuma nyoe kamoe jai lé, nyoe kamoe hana meujanji lé, nyoe kamoe peugah kamoe rapat. Watèe kamoe rapat treuk, kamoe kirém beulék, di kamoe inoe, ha, inoe dalam taslim geutanyoe, inoe bak teumpat taduek nyoe. Di kamoe peugah di taboh. Teumpat ngieng droe lam peugah balong. Ka lheueh rumoh treuk, ureueng droe nyoe droe. Pat nyang titik rumoh, bukan treuk bidi ya, ataupun treuk lam ha, kadang-kadang treuk kolam infak. Kan rumoh ini yang bu. Ini ya, rumoh gak tiga boh, rumoh gak rumoh. Tapi yang akan kepeng balik. Yang lebih ini, yang akan lebih buat kepeng. Tapi dia peugah di taboh. Meunyoe teukeudi inoe, peugah, bak ureueng Priok peugah. Jadi kunci keudroe, mana nanti dia ureueng macam. Nah, ureueng nyan, meunyoe ka lheueh rumoh, meunyoe ka lheueh kirém, ka peugah, ka lheueh. Ureueng nyan treuk, geujak kunci keudroe, hai lôn jak lom lom. Lôn jak lom, lôn jak ayah lom treuk. Jak, jak ramé-ramé. Artinya untuk serah kunci simbolis, di hadapan piala, nyoe tetap ureueng nyang bertanggung jawab. Hana meuhan. 30 juta. Meunyoe 30 juta, meunyoe 500 ribèe po, sama dengan 60 ribu. Indra pun malam nyoe, indra kali nyoe pun nyang nyang pun kira apa yang dulu. Pakai hana péng, oh, hana péng, pada pakai lah péng, oh, péng droe dan pakai dia. Ha, péng droe dan dia babah pakai dia. Nyoe sama dengan hana péng. Nyoe teukeudi na kah meutubôh teuka. Cuma minta mulai baju-baju, ini pergerakan yang punya pelan, pelan-pelan. Nyoe teukeudi inoe di Cikupa nyoe na ketua, na bendahara, malam nyoe dia tak duduk. Tinggai saja meunoe, pribadi. Tapi ya, kaji kamoe guru. Nah, kaji malam nyoe, ya, tak perlu mah. Nyang na tanyoe inoe. Nah, barangkasoe, siapa yang siap? Ada yang jaroe, ka duek lah. Nyang lati keuneuk teupeu, ka lôn. Lati keudroe, keudroe ayah, jak kali keunoe coba. Tak boleh ureueng nyang kamoe tempat, ka nyang empat tempat. Cuma nyang geupeugah lé ureueng sagoe jih, geupeugah lé, geupeugah ayah nyang mulia. Acara ayah nyang mini jih. Idéh jameun ini dan Jawa, idéh dan beulaku ngon ramé ureueng. Ngat deuh ureueng Aceh nyoe na persatuan. Beutôi tanyoe tameurantau untuk tabantu ureueng Aceh. Tamita péng untuk tabantu aneuk yatim. Tapeuleumah-peuleumah lé malaikat keumbali keu raya. Ha, na teutuléh-tuléh di malaikat. Tengok di bimbing. Ha, meunan lah kira-kira. Meunyoe teukeudi na keudua na bendahara, tinggai sagai meunurot deungon buang nyan, hai, na péng 4000. Na péng 40.000. Tinggai teutuléh. Teutuléh. Kira-kira, sabab na lôn lé punyueng tateupeue pergerakan. Adapun nyang dari nyoe na péng sekarang 2 juta. Jadi pun lôn dia apa nak rumoh dengan peugah. Sampai jumpa na péng 4 juta dan juga lôn nyoe di toko. Nomor rekening lôn buka malam nyoe, kalau nomor rekening lôn, nomor rekening lembaga BNU. Kalau rekening pribadi lôn, ilôn tak kalau nyoe kalau nak pribadi kok. Anak buka buku bank lôn. Jadi ni ada dah nak tarik. Kena tarik, kena apa aja lah, apa tarik. Jadi nyan nak tanya terus, nak kirim kena. Nak kirim kena baik rekening nyan, nyan sama dengan nyan kamu dalam pengurus. Hana wajib jok le-le. Meunyoe teukeudi le-le hana jok lé ureueng droe nyan, nyoe sayang gob, bukan gob teuntang ureueng laén. Sabab sistem u nyan ada ureueng gasien, ureueng gasien. Ada ureueng dapat gasien, gasien, kaya droe. Péng 10.000, kita dapat, lalu ureueng 100.000, sama dia dia. Nah, salah sekali. 10.000 sekali 100.000. 100.000. Namanya 100.000 doang. Apa dia? Ureueng yatim minta lom. Meunyoe dia minta lom. 5 triliun. 11 triliun dah apa masuk dia sudah dah apa? 5 triliun dah aja rumah ureueng gasien. Mati untuk lah bebas. Man nyang hana nyang teupeue. Péng 10.000 nyan hana le, tapi ureueng jok ka. Ngon 10.000 ata peugah, maka nyan pokok nyan, nyan kai. Oh, dah peugah. Ya, meunan kira-kira, nyoe ka boleh. Peue lé nyoe meujak tu laén, dia buka dua juta. Ya, saya kan pun orang malam jadi buka baju. Ya Rabbal Alamin. Wallahu a'lam.